Аԥсны астандартқәеи ахархәареи ртехникатә хлаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аинспекторцәа Гагра ақалақь аилахәыра Север-1 иатәу афатә аалыҵқәа рышьҭаҵарҭа агәаҭарақәа ирыхрыжьит. Убри аан иаарԥшын аилагарақәа маҷымкәа. Иазгәаҭатәуп афатә ҵәахырҭа ҭыԥ ахьалху ахыбра асовет аамҭазы хладокомбинат ишатәыз. Ахыбра акырӡа еиҩшәхьеит, уи адагьы абылра ахнагахьеит. Иахьазы ахыби аҭыӡқәеи рҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Џьара-џьара ахыб ақәҵхьеит, аҭуан ԥҽуп. Ақьаад иашьыкқәа ирҭоу афатәқәа рыхәҭак иахьгылоу аҭыԥ аркӡам. Иааидкыланы аинспекторцәа ражәақәа рыла ахыбра ахархәаразы ашәарҭа ӷәӷәа аанарԥшуеит. Иаҳа ихадоу аилагарақәа ахыбра иаҵанакуеит. Ахыбра еилаҳар алшоит, ашәарҭара аанарԥшуеит ахыбра. Нас афымца мҩангагақәа ииашаны ишьақәыргылаӡам. Убырҭ ирнарҷыданы зегь раасҭа ихадоу афатә ахаҭабзиара аазырԥшуа асертификат ауп. Асертификат алабораториатә ҭҵаарақәа аныԥшӡом. Аинспекторцәа ражәақәа рыла, ари ашьҭаҵарҭа ҭыԥ аҿы ишьҭоу афатә аалыҵқәа рыхәҭак рыҿҳәара иахыԥахьеит. В городе Гагры при проверке фирмы «Север-1» в одном из складских помещений была выявлена просроченная продукция, а именно вафельный рожок в количестве 2880 штук. После осмотра данной продукции будет составлен акт, протокол и предписание, в ходе чего материал будет направлен в суд. Иҳәатәуп, Аԥсны астандартқәеи ахархәареи ртехникатә хлаԥшреи рзы аинспекторцәа Гагратәи афирма «Север-1» аҿы ҩымз раԥхьагьы агәаҭарақәа шымҩаԥыргахьаз. Иагьшаадырԥшхьаз аҵәахырҭа ҭыԥ аҿы ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭара иҭазыргыло аилагарақәа. Аспециалистцәа афирма анапхгара аҿҳәара рырҭеит урҭ раԥырҟәҟәааразы, аха ишаабо еиԥш, урҭ иахьагьы ириашамкәа иаанхоит. Ҩымз раԥхьа абраҟа агәаҭарақәа ҳаман. Иааҳарԥшит аилагарақәа жәпакы, ишьақәҳаргылеит актқәа, аамҭа раҳҭеит ҩымз рыҩныҵҟа абарҭ аилагарақәа зегьы-зегь идыриашарц азы. Аха иахьа ишаҳбо ала, аилагарақәа зегьы шыҟац иҟоуп. Абыржәы ижәбо афымца мҩангага ииашаӡамкәа ишьақәыргылоуп. Ахыхь аихатәы мардуан цоит, ҵаҟа абылтәы гылоуп. Аспециалистцәа изларҳәо ала, амца акра ашәарҭара аанарԥшуеит. Ахыбра ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭа иҭанаргылоит ҳәа иԥхьаӡаны, аспециалистцәа афымца мҩангага ырцәаны ахыбра амҳәыр аадырхит. Иумҳәар залшом аилахәыра анапхгара «Север-1» аҵәахырҭа ҭыԥ даҽаџьарагьы ишрымоу. Араҟа ахыбра ҿыцуп, аҭагылазаашьагьы бзиоуп, аха араҟагьы аспециалистцәа иалыркааит аилагара. Аҳауа аҭагылазаашьа анормақәа ирықәшәаӡом. Агьыс излажәбо ала, иара аҵәахырҭа ибзианы еиҿкаауп, зегь рыла еиқәшәоуп. Афатә ҵәахырҭа ахьышьҭоу иҟоуп афатәқәа, иара атемпература режим иақәымшәо афатә бжьысыр алшоит. Аспециалистцәа иазгәарҭеит аилахәыра анапхгара «Север-1» аамҭа шрырҭахьаз, амҳәыр заадырхаз ашьҭаҵарҭаҿы иҟоу афатә аалыҵқәа даҽа ҭыԥк ахь ииаргарц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.